Matimu ya rixaka, tinyimba, swivongo swa rixaka ra ka hina va ka Valoyi, hi ri Valozwi, Vanyayi, Vakhalanga, Van'walungu hi vunyingi hi ku hambanahambana ka hina, ni timhaka ta rixaka ra ka hina, tihosinkulu, tihosi ni tihosana, rixaka ra ka hina ra ka Valoyi hi ku angarhela. Eka n'wina rixaka ra ka hina, n'wina Valozwi, n'wina Vakhalanga, n'wina Vanyayi, n'wina Van'walungu, hi ri va ka Valoyi hi ku hambanahambana hi ku ya hi tinyimba ni swivongo swa ka hina leswi swin'wana swa swona swi nga va N'wamintwa, Makhuva, Mathevula, Valoyi, Mikansi, Xirimbi, Xitsavi, Xihlumule, Xinyangana, Xifunwana, Gondomo, Makarengi, Nxolwana, Mafanele, Mukhalaka, Magoveni, Mavanyisi, Makumini, Lowani, Madzenga, Ximambani, Xirilele, Xikungula, Mahlathi, Ntuli, Nkece, Masekani, Goxani, Phephenyani, Maringa, Xakamani, Xifularhele, Ximbukutsu, Simango, Xiseve, Halala, Xilowa, Phangweni, Xivandzale, Malwandla, N'wankoti, Mbhandza, Mbalati, Ngirivani, Njetimani, Rigigisi, Ngungungu, Munyamani, Mponwa, Mamitele, Mbekwana, Nkukwana, Xitlangi, Madzenga, Mpfuvu, Mbembana, Xidzinga, Xivodze, Malatana, Nxoxo, Mancindani, Mbingu wa Matshamanala na Nhlongeni, ni swin'wana ni swin'wana leswi hi nga ta swi paluxa hi ku ya hi minkarhi, hikuva ku dya hi ku engeta. Laha namuntlha hi nga ni huvonkulu ya va ka Valoyi leyi fambisaka rixaka hinkwaro, laha hi rhangeriweke hi vandhavezitha va rhangeri va hina va ndhavuko, laha hi hlayaka tihosinkulu, tihosi ni tihosana, ni tindhuna ta matiko ya ka hina ni lava va nga hansi ka vukosi byin'wana, leswi hakunene swi hi khomaka kahle. Eka n'wina swidyondzeki swa ka hina, n'wina madokodela, ti nga tin'anga ta xintu ni xilungu, vaongori, vadyondzisi, tiloyara, ti-advocates ni ti-judge, n'wina vanyantivi, the scientists and the experts, mi nga switokoti ni swidyondzeki leswi swin'wana swa ka hina hi ku ya hi tidyondzo ta n'wina hi ku hambanahambana ka n'wina. N'wina van'watipolitiki mi nga varhangeri ni swirho eka government ya mfumo wa tiko ra hina wa nhlengelo wa African National Congress, xikan'we ni le ka tiphati leti tin'wana hi ku hambanahambana ka tona, leswi nakambe na swona swi hi khomaka kahle. Ni le ka n'wina van'wamabindzu va titirhi, businesses and self-employed, hi ku hambanahambana ka n'wina, xikan'we ni n'wina vakokwana, vatswari ni vamakwerhu, hikuva a hi hlawulanga ndluwa hi siya hove, a hi siyanga munhu. Eka n'wina vana va hina, our young ones, mi nga vantshwa, n'wina va mundzuku bya hina, n'wina tintombi ni majaha eswikolweni laha mi nga kona ni le mintirhweni ni le ka swiyimo hinkwaswo hi ku hambanahambana ka swona, hi ri rhandzani Xikwembu hikuva hi lavaka leswaku mi hanya malembe ya n'wina hinkwawo. Hikokwalaho ka sweswo, loko mo kota ku rhandza Hosi Xikwembu, yona yi ta mi nyika vutomi hi ntalo leswaku mi ta hi hanyela ni loko hina hi ta va se hi nga ha ri kona, mi hanya malembe ya n'wina layo tala ma ha tiyile, leswi ro hetelela naswona swi nga ta hi khoma kahle ku tlurisisa. Hi katsa hinkwavo hinkwenu n'wina va ka hina lava va nga handle kwala matikweni ya Afrika, xikan'we ni la handle ndzhandzeni, ntsungeni wa malwandle, misava hinkwayo jikelele. Hi hlanganisiwile hi tihosi ta hina lava va nga vona va nga tshama hansi va lerisa leswaku ku vumbiwa unity, byi nga vun'we bya vukosi ni rixaka ra ka hina ra va ka Valoyi. Xikarhi ka vukosi bya ka hina bya ka Valoyi ku fikela sweswi, among others, hi ni 25, 25 wa tihosi lava nga va Hosi N'wamintwa, Hosi Makhuva, Hosi Khakhala, Hosi Mahlathi, Hosi Xikukwana, Hosi Mavalani, Hosi Mbedle, Hosi Ntshuxi, Hosi Kheyi, Hosi Mongwe, Hosi Nkuzana, Hosi Ribungwana, Hosi Mahuntsi, Hosi Maxavele, Hosi Gongongo, Hosi Hasani, Hosi Ngirivani, Hosi Munyamani na Hosi Njetimani, lava hi vunharhu bya vona va nga eMhala eBushbuckridge, Hosi Makhaveni eka Swikhopo, Hosi Mahala, Hosi Hlaluko, Hosi Bembana, Hosi Ximange, va vukosikazi bya ka Nxalati N'wamathevuya Xikwambana eJuliusburg na Hosi Lowana eElim, lava va nga vona va nga tshama hansi va ri vun'we swin'we ni swirho Leswi swin'wana swa rixaka ra ka hina ra ka Valoyi, laha hi ku twanana va nga tumbuluxa huvo leyi va nga yi thya vito ra Huvonkulu ya va ka Valoyi, leyi ku nga nkatsakanyo, combination of executive committee and the extended committee, wu nga nkatsakanyo wa tihosi ni vahlawuriwa ku sukela erixakeni hi ku ya hi swiyimo leswi swi kumekeke swi fanerile hi ku ya hi xiboho, constitution, leyi endliweke hi vurhonwana hi huvo leyi. N'wina va ka hina vahlonipheki, n'wina rixaka ra ka hina hinkwenu, hina hi vatukulu va Lowani, hi vatukulu va Mkansi, hi vatukulu va Xakamani, hi vatukulu va Gwambe, hi vatukulu va Xirimbi, Xirimbi lexikulu xa Gurumkhulu wa Changameri, hi vatukulu va Changa, hi vatukulu va Nkulukumba lonkulu Gulukhulu, hi vatukulu va Matopi, hi vatukulu va Mtota, hi vatukulu va Nembiri. Nembiri loyi a nga yena mudavuri wa vakokwa wa hina xikan'we ni hina. Hi yena loyi a nga ta ni vatswari ni vakokwa wakwe va ta ta humelela eVunyayi, va davuka hi le Egipta, va hundza hi le Ethiopia, va davula mananga ya sala ya hlangana, va ta ta fika eCongo. Kokwani Nembiri hi yena loyi a nge te yena i Mulozwi, swi helela kwalaho, loyi kusukela kwalaho na hina hi ntiyiso hi vaka kumbe hi nga Valozwi, swi helela kwalaho. Kokwa wa hina Nembiri u nghenile a Zimbabwe wa khale hi malembe ya 1325. Timhaka leti ti tsariwile ti huma eka matsalwa ya buku ya An Introduction to the History of Central Africa, page number 22, line number 5. A hlula tinxaka hinkwato ta makwerekwere ni vakalanga ni mfumo wa vamunhu mutapa. Hambiloko a lahlekeriwile hi ku vulavula ririmi ra ka vona, a tlhela a vuriwa Mukalanga hi mhaka ya leswi a hlurile vakalanga ni tinxaka leto talatala. Kambe u tumbuluxile vuhosinkulu bya Valozwi ni ntsindza wa vuhosinkulu byakwe, Lozwi Empire and Lozwi Capital, eGuruuswa. Ndhawu leyi ya Guruuswa a yi fuwile swinene hi swicelwa swa maribye ya nkoka wa le henhla, kona laha namuntlha ku vuriwaka Masvingo. A aka ndhawu leyi namuntlha yi vuriwaka Marhumbi ya Zimbabwe lonkulu, Great Zimbabwe Ruins. Rito leri ra xikaranga ra Zimbabwe swi vula tindlu leti ti akiweke hi maribye, ni vito ra Guruuswa ri vula muti wa hosi. Guru swi vula hosi, Uswa swi vula muti. Ndhawu leyi ya Guruuswa a ri ri rona dorobankulu edzonga wa Afrika ni Afrika xikarhi, Southern and Central Africa. Madoroba lama namuntlha hi nga ni wona yo tanihi va Cape Town, Johannesburg, Pretoria ni man'wana a ya nga si va kona, ni Joni ra nkarhi wolowo a ku ri kona kwale Guruuswa, laha tipresidente ta nkarhi wolowo a va ri vona vakokwa wa hina eka mfumo wa Valozwi Empire. Hikokwalaho ndhawu leyi yi veke taleriwa swinene hi vanhu, overpopulated, laha n'wana wa hosi yena kokwa wa hina Mutota a nga endla ndzavisiso wuntshwa, exploration, a tumbuluxa doroba rintshwa ra Dande hi tlhelo ra n'walungu etlhelo ka nambu wa Kadze etintshaveni ta Furwa. Kambe namuntlha laha tikweni ra hina hi vulavula hi mfumo lowo saseka wa matimba wa tiko ra hina wa Democratic ANC Empire. Hi vula leswi leswaku hina Valozwi va ka Valoyi hi nga rivali ni siku ni rin'we, kambe hi tshama hi ri karhi hi swi tiva leswaku hina hi rixaka leri vakokwa wa rona tiveke tihosinkulu va fumeke mfun'wini lowukulukumba swonghasi wo fana ni lowu hi nga ni wona namuntlha kwala kaya laha tikweni ra hina ra Afrika-Dzonga. Timhaka leti ti ta tsaleriwa ni vatukulu va hina lava va ha taka, leswaku na vona loko va ta velekiwa va ta swi tiva leswaku vona rixaka ra ngati ya vukosi ni vuhosinkulu, leswaku va ta hlayisa ndzhaka leyi ku ya fika emakumu. Kokwa wa hina Mutota, loyi a vitaniwa hi vito ra Nyantsimba Mutota, n'wana Nembiri, u fumile swin'we ni tata wakwe exikarhi ka malembe ya 1420 na 1450. A fuma a ri kona endhawini leyi a yi vuriwa Dande, endzhaku ka loko a ndlandlamuxile mfumo wakwe ku ya ehenhla etlhelo ra n'walungu wa Guruvuswa etintshaveni ta Furwa eThavazikamambo. Laha hi kona kwala laha a ku akiwile ntsindza wa ka vona kona. Hi nkarhi lowu mfumo wakwe a wu ndlandlamukile wu va empire, laha a fuma tiko hinkwaro ra xikarhi ka milambu ya Zambezi na Limpopo. Endzhaku ka Mutota, n'wana wakwe Matopi, loyi na yena a vitaniwa hi vito ra Nyanengwe Nebeza Matopi, tani hi n'wana wa nhenha, naswona nyoka yi tswalaka xinyokana, leswi hi Xinghezi va nge like father like son. U fumile exikarhi ka malembe ya 1450 na 1480. Na yena u yile mahlweni a hlanganisa no ndlandlamuxa mfumo wa ka hina wa Valozwi, a fuma a ri kwale ntsindza wa ka vona etintshaveni ta Furwa, laha tiprovinsi ta tiko rakwe a ti fuma ni tihosi ni tihosana lava a va ri maxakaxidzi ni vamakwavo vakwe, ku fikela laha a xiximiweke hi ku vitaniwa hi vito ra The Great Mambo, leswi swi vulaka hosi leyikulukumba. Hi nkarhi lowu mfumo wakwe a wu angarhela tiko ra Dzonga Rhodesia na Phutukezi Vuxa, yi nga ndzhawu hinkwayo ya tiko leriya leri namuntlha ri aviweke hi le xikarhi ri huma matiko lawa ya mambirhi ya Zimbabwe na Mozambique. Endzhaku ka kokwa wa hina Nyanengwe Nebeza Matopi, n'wana wakwe wa yindlu leyikulukumba yena Mukombero Nyahuma u tekile vukosi, kambe hikokwalaho ka ku tsana ka mafumelo yakwe ku vile ni ku kwetlembetana hi tlhelo ra vukosi, laha makwavo wa yindlu leyin'wana yena kokwa wa hina Changa wo sungula a lweke ni makwavo Mukombero, laha a n'wi hluleke ni laha endzhaku ka ku dlawa ka makwavo Mukombero Nyahuma ku nga va ni ku avana ka tiko, laha n'wana Mukombero Nyahuma yena ka ku yoko Munyaka a tekeke tiko ra tlhelo ra n'walungu halaya ka nambu wa Zambezi. Loko a ri Changa yena u yisile mahlweni mfumo wa Valozwi, a fuma a ri kwale Guruvuswa eThavazikamambo ku sukela xikarhi ka malembe ya 1480, a yisa mahlweni mfumo wa Valozwi hi matimba, laha endzhaku se wu nga thyiwa vito ra Changamaya Dynasty. Kasi kokwa wa hina Changa wa vumbirhi, loyi vito rakwe se a ri Changameri, timhaka leti ti tsariweke hi tlhelo ra yena ti vula leswaku a ri ni vasati va 500, 500, lexi ngopfungopfu xi nga xona xihundla ni xivangelonkulu xa leswaku hina Valozwi va ka Valoyi hi kumeka hi ri ntsandza vahlayi ni vunyingi hi ndlela leyi, ni leswaku ku va hetela hi ndlela leyi a yi lo va nghozi, kambe a to va timfanelo ni ti-rights ta hina hi ku hambanahambana ni hi vunyingi bya hina va ka Valoyi. Changa hi yena tata wa Gurumukhulu Gulukhulu, Gulukhulu loyi a nga veleka Xirimbi na Gwambe, Gwambe loyi vito rin'wana a nga Gutse. Loko mi twa hina, loko hi ku hina hi va ka Xirimbi lexikulu xa Gulukhulu wa Changameri, ni loko mi tshamile mi twile muchaviseki Sirha khale ka holobyenkulu wa Gazankulu vona tatana Professor H.W. Ntsan'wisi, leswi a va hamba va ku n'wina Vatsonga Machangana vatukulu va Gwambe na Dzavana, n'wina swihluke swa Nghunghunyana. Laha xo sungula a va vula kokwa wa hina Gwambe, tata wa Mkansi na Lowani. A va vula hina va rixaka ra ka Valoyi. Hakunene mfumo wa Gazankulu wu vumbiwile swin'we ni swirho lava a va ri vatukulu va ka hina va ka Valoyi, hikuva muchaviseki Holobye Ntsan'wisi a va swi tiva swinene leswaku rixaka ra ka hina ra ka Valoyi ra ngati ya vukosi. Xa vumbirhi, Dzavani a va vula va rixaka ra ka Maluleke, lava va nga luleka hi nambu, lava vona ni va ka Makwakwa va nga van'wanati, leri na rona ri nga rixaka ra ngati ya vukosi nakambe ri davukeke ni vukosi. Eka nkarhi hinkwawo wa palamende, huvo ya mfumo wa Gazankulu va ka hina va ka Valoyi va nyikiwile switulu leswaku va tshama eka swona laha va korhokeleke tiko ni rixaka ra ka vona. Xikan'we na vona va ka Maluleke a va pfumalanga switulu. Loko swi ri swihluke swa nghunghunyana i va tinxaka ni swivongo leswi swin'wana va nga Machangana, vona swihluke swa nghunghunyana lava na vona va engetelelaka munyu enyameni, mi boxa ndleve. Ni namuntlha eka mfumo wa tiko ra hina wa Multi-Party Democratic Government of South Africa, African National Congress, va ka hina ni namuntlha va nyikiwile switulu ni swiyimo swa le henhla laha va baka piki ni foxolo ni penisele ni phepha, va nga karhiki ku korhokela nhluvuko ni ku tisa ku hambana evuton'wini bya vanhu mani na mani, leswaku mfumo wu fikelela mipimo yihi ni yihi leyi wu pimeriweke ku tlatlambela wu fikelela eka yona. Mfumo wa ka hina wa Valozi ehansi ka Hosinkulu Changa wa vumbirhi, lowu se a wu thyiwile vito ra Changamire Dynasty, wu yile mahlweni ni n'wana wakwe Gulumukhulu, vito leri hlamuseriwaka hi ndlela leyi nge Hosinkulu Nkulukumba Lonkulu, laha endzhaku ka sweswo ku nga va ni ku avana ni ku hangalaka exikarhi ka vana vakwe, loku eku hangalakeni koloko eGuruvusa Gwambe a nga ya mahlweni a hlurisa sweswo tinxaka leto talatala ta Vathonga ni Vatsonga, laha a nga ya tumbuluxa mfumo ni ntsindza wuntshwa wa ka vona wa va ka hina va ka Valoyi exihaheni xa N'wankome. Rixaka ra ka hina hinkwaro ri fanele ku tiva tinyimba ni swivongo swa ka vona hi ku hambanahambana ka swona, hi ku ya hi laha swi longoloxiweke no hlayiwa ha kona laha henhla, ni ku tiva leswaku va ka Mongwe Nyathi na va ka Bila na va ka Masiya na va ka Maluvana na va ka Xikwalakwala lava va nga kwihi ni kwihi xikan'we ni le Mozambique hi vatukulu eka hina va ka Valoyi. I vana va Mongwe, hikuva Mongwe loyi a ri n'wana N'warimbale, loko N'warimbale yena yi ri ntombi ya ka hina va ka Valoyi. N'wana loyi Mongwe u kulerile kwala ka va ka hina ka vakokwa wakwe a ka Valoyi, va n'wi vitana hi vito ra Mongwe, va n'wi phata va ku i Mongwe wa hahani N'warimbale dyambu ri xa. N'wana a kula i va nhenha, vakokwani va n'wi nyika tiko leriya leri namuntlha ri vitaniwaka Bileni aka Masiya na le ka Xikwalakwala, hikuva hi yena Mongwe ntukulu wa hina va ka Valoyi la nga veleka Bileni, Bileni la nga veleka Masiya, Masiya la nga veleka Maluvani, Maluvani la nga veleka Xikwalakwala. Loko va ku a Bileni aka Masiya na le ka Xikwalakwala, va vulavula hi matiko ya vatukulu va hina, hina va ka Valoyi. Ni ku tiva nakambe leswaku xivongo lexi xa ka hina xa ka Valoyi ha swi tiva, na n'wina va ka hina hinkwenu ma swi tiva leswaku vakokwani va thyiwile xona hikokwalaho ka leswi kokwani Gwambe wa Gurumukhulu a tekile hahani wakwe makwavo wa tata wakwe. Kutani hambileswi va dyeke xivindzi xa mbuti, a swi tshikanga ku yirisiwa leswaku a va lowile hi ku tekana. Kutani kokwani Gwambe na hahani va veleka lowani na Mkansi. Kutani xivongo xa ka hina xa ka Valoyi xi va xi sungurisile xisweswo. Tinxaka ta ka hina ta Valozi ta kumeka ni le ka Vavhenda, Maswazi, Vapedi, Mandebele ni le ka tin'wana tinxaka. Ku sukela eku sunguleni hi swi vonile leswaku hi ni vuhosinkulu Great Mamboship xikarhi ka rixaka ra ka hina ra ka Valoyi, ni leswaku tihosinkulu a ti fuma ni tihosi ni tihosana lava a va ri vana ni maxakaxidzi ya tihosinkulu. Hi fanele ku lemuka swinene nene ni ku tshama hi ri karhi hi swi tiva n'wina va ka hina va ka Valoyi, in terms of kumbe hi ku ya hi ku tala ka nhlayo ya swivongo ni nhlayo nyingi ya vanhu, leswaku hina hi nhlayo leyikulukumba ya le henhla swinene laha tikweni ra hina ra Afrika-Dzonga, xikan'we ni leswaku hi ni nhlayo ya le henhla hi tlhelo ra tihosi. Hikokwalaho eka mhaka leyi loko hina va ka Valoyi hi nga lavi ku dyeriwa hi timpfuvu hi nga rimangi enhlalukweni, ni loko hi twisisa timfanelo ta hina kahle kahle hi ku ya hi ntiyiso, Leswi vakokwa wa hina the great Mambos a va ri swona, hi fanelaka ku landzelerisa vuhosinkulu bya hina Valozwi va ka Valoyi. Mhaka yikulukumba ku va leswaku hi komba hosi Xikwembu leswaku hi swi vonile leswaku xi rhandzile vakokwa wa hina, xi ko xi va nyika matimba yo fuma tanihi tihosinkulu, vona lava va nga lwa tinyimpi va hlula, leswaku ha khensa, hikuva sweswo swi hi tumbuluxerile xidlodlo xa vuhosinkulu, kingship, bya hina va ka Valoyi. Swi nga leswi hi fanelaka ku swi humesela erivaleni emahlweni ka hinkwavo, mani na mani lava va lavaka ku swi tiva, leswaku hina ha ti tiva leswaku hi hina va mani, ni leswaku hi nga ka hi nga pfumeri ku dyeriwa hi timpfuvu, hikuva a hi ri manga enhlalukweni. Ni namuntlha sweswi hi nga yima kwala, ntsindza wa Zimbabwe wu le Masvingo, ndhawu leyi khale a yi vuriwa Guruvuswa aka vakokwa wa hina. Hambi ku ri axaheni xa N'wankome, laha ku ri ntsindza wa va ka hina va ka Valoyi wa le ndzhaku ka Guruvuswa, wa ha dumile ni namuntlha ni leswi. Hi kona kwalahaya exihaheni xa N'wankome, laha vakokwa wa hina va nga hlula mabuthu ya Vangoni va ka Manukosi Soshangana, laha siku rero va dlayeke mabuthu hinkwawo va siya munhu un'we ntsena loyi va nga n'wi tsema tindleve va ku a tshikiwa a famba a ta byela va ka vona leswaku mabuthu hinkwawo a ya mintiwile ni ku dlawa exihaheni aka hosi N'wankome. Va ka hina va ka Valoyi a va hluriwanga hambi hi Vangoni va lo kala va tisukela exihaheni byi ri vunyingi lebyikulu. Ekusukeni ka vona va yile hala ni hala, van'wana va tile haleno Transvaal, ndhawu leyi a yi vuriwa Xipilongo, kambe van'wana va akile va nembelela ni tintshava ta Lebombo Mountains. Laha ni loko mi langutisisa eka mimepe leyi katsaka ya malembe ya va 1844, 1875, 1885, 1903, 1911 na va 1916, kusukela engumbini na va Grionde, Matshatshamabye, ku ya le hansi enambyeni wa Savi, laha mi kumaka va ka hina va ka Xilowa ehansi ka hosi Mahlathi na va ka Makhuva va hosi Ngirivani, hosi Munyamani na va hosi Njetimani, va hosi Hasani, hosi Nkuzana, hosi Mahuntsi, hosi Gongongo, hosi Maxavele na va hosi Ribungwana ni tihosi leti tin'wana ta ka hina hi tlhelo ra Groot Spelonking en'walungu vupeladyambu. Mi tlhela mi kuma nkosikazi Nxalati N'wamathevuya, loyi a a ri yena hosi loko va sungula ku cela migodi ya nsuku lahaya Ladysdorp, xi nga xidoropana lexiya xi nga tlhelo ra hase ka Gravelot, lexi va nga kala va xi duvulela hi xinghezi va ku i Ghost Town, hileswaku doroba ra swipuku hi mhaka ya masirha lawaya yo tala kwalaya Gravelot, ya nga masirha ya madzanadzana ya vanhu lava va nga lahliwa kona kwalaya Gravelot. Loko mi vona masirha lawayani yo tarisa nsele wa Xiloyi hi voko ra xinene loko mi nghena Gravelot mi ta hi tlhelo ra Tzaneen, ya nga masirha ya vanhu lava va nga dlawa hi mukhuhlwani wa mihlolo hi nkarhi wa ku pfuriwa ka mugodi wa nsuku kwalaya wa Gold Rush hi August 1874. Va kala va pfala mugodi wolowo ku ri ku a wu ri ni nsuku wo tala wa nkoka, laha hi ehleketelelaka leswaku mihlolo leyi nga vaka yi tsandzekisile valungu lava ya ku cela mugodi lowuya lahaya tikweni ra hosikazi Mulozi Nxalati N'wamathevuya, ku nga va ku ri ku pfumaleka ka ku twanana xikarhi ka vukosi bya ka hina bya ka Valoyi ni valungu lavaya. Kasi loko va ku nambu wa Selati kumbe Sanandi, hi leswi a va hluleka ku vitana vito ra Nxalati ivi va ku Selati, kasi i Nxalati. Hikokwalaho hina hi fanelaka ku ya lulamisa mhaka ya vito leriya, hina va ka Valoyi hi nga vinyi va rona, hikuva xirhumbana xi vava munwayi. Va ka hina ni loko va ri etindhawini letiya hi ku hambanahambana ka tona hinkwato, va lwile naswona a va hluriwanga hambi hi rixaka rihi kumbe rihi. Hikuva a ku tirha rito ra Xinghezi leriya ri nge ku sala lava vo tiya, the survival of the fittest and the last man standing. Hikuva a va nga ta tshama va tlhela va va tihosi va nga ri vahluri hi tlhelo ra matlhari. Va tshamisile xisweswo ti ri tinhenha ni tihosi ku kondza loko va ta susiwa kona hi mabunu hi nkarhi wa ku endliwa ka ntanga wa swiharhi wa Kruger National Park. Bibele yi vula leswaku vana va Israyele a va nga wisi loko va nga si dya lexi Xikwembu xa vona a xi va tshembisile xona. Hikokwalaho ni hina va ka Valoyi hi fanelaka ku endla hi ndlela yeleyo leswaku hi nga vi ta hlekiwa hi tinxaka leti tin'wana leti ti tivaka xihundla xa leswaku hina va ka Valoyi hi rixaka leri vakokwa wa rona va veke tihosinkulu, kambe leri ra ha etleleke ematandzeni xikukwana etlela vurhongo. Ni loko ku ri ku a hi to ehleketa leswaku vana ni vatukulu va hina a va ta sala va swi vona loko hina hi ta va se hi nga ha ri kona, a swi nga ha ta endla, hikuva mfumo wa hina wu swi vekile erivaleni leswaku a ku nga ha vi ni nkarhi wun'wana lowu vanhu va nga ta pfumeleriwa nkarhi wun'wana leswaku va ta koxa vukosi bya vona lebyi wona a woxe mfumo lowu hi nga ni wona wu nga va timbhoni no swi vona hi mahlo ya vona yo basa hi nkarhi wa apartheid loko tihosi ti tekeriwa vukosi ni matiko ya tona hi mfumo wa apartheid wa mabunu. Kasi hi karhi hi ri vonile loko ri hatima ndlati yi ba hala ni hala, evuxeni, evupeladyambu, en'walungwini ni le dzongeni, va ri van'wampfundla, van'wamhalamhala, van'wandlopfu, van'wanghala, Vavhenda, Vasotho, Maswazi, Mazulu, Maxhosa, Vatsonga, Vangoni, Machangana, ku hlaya un'we un'we ku nga vaka ku twa ku xurha. Byi ri vuyimayima xisiyamani, ingaku a vo yevula ximanga xi lavaka ku yevuriwa hi vukheta. Va yisa ti-claim ta vona eka mukhalabya mukhomixinara Ralushai, loyi va nga n'wi komba lexi hakunenenene xi nga mintiwa hi huku hi tlhelo ra vukosi bya ka vona hosi yin'wana ni yin'wana. Xiboho kumbe recommendation ya commission ya mukhalabye Ralushai hi yi vonile, yi nga yona leyi yi nga hundziseriwa eka commission ya advocate Professor R.T. Nhlapho, leyi sweswi yi nga ka commission yintshwa leyi n'wina na hina swin'we hi ri va ka Valoyi hi nga fika hi hlangana endhawini ya kona hi nkarhi wa kona, leswi hi Xinghezi va nge right place, right time, hikuva hakunene vukosi byo tswaleriwa ku tshama ni kusuka. Hina ha tinyungubyisa loko hi ri vana ni vatukulu va Valozwi va ka Valoyi. Tihosi ta hina va hi hlanganisile hi ri rixaka ra ka Valoyi leswaku hi ta pfuxa no vumba nhlangano wa tihosi ni rixaka ra ka hina ra va ka Valoyi, ni ku pfuxa mfumo wa vuhosinkulu bya ka hina va ka Valoyi, leswaku hi ta hamba hi vulavula hi nomo wun'we, hi vulavulela ni ku lwela vukosi ni rixaka ra ka hina ra ka Valoyi, laha hi nga ta pfuxa mindhavuko ya rixaka ra ka hina ra ka Valoyi, ni hi laha hi nga ta lavisisa matimu lawa ha wona hi nga ta pfuxa ni ku tshamisekisa vukosi bya ndhavuko, traditional leadership, byihi ni byihi bya ka hina va ka Valoyi, eka swiyimo swihi ni swihi leswi byi nga ta kumeka byi ri eka swona, ni ku landzelerisa vutitivisi a hi tivaneni vutitivisi bya hina va ka Valoyi hi ku hambanahambana ka hina. Eka nhlangano wa hina wa founding meeting general council wa ti 18 ta October 2009 eka Mulozwi Hosi Makhuva, ku twananiwile leswaku varhangeri hinkwavo va ka hina va ka Valoyi lava tsariweke eka nongonoko lowu hi wu vitanaka nongonoko wa vukosi bya ka Valoyi va ta tiviwa ni ku vitaniwa tanihi tihosi kumbe va ndhavezitha eka ntshamo wun'wana ni wun'wana wa huvo ni huvonkulu ya ka hina ya ka Valoyi. Nongonoko lowu wu katsa varhangeri, murhangeri wa ndhavuko un'wana ni un'wana wa ka Valoyi, kusukela eka lava va vitaniwaka tindhuna ni tihosi, swi nga ri ni mhaka leswaku. Va tiveka hi tlhelo ra nawu wa legislation ya tiko ra hina ra Afrika-Dzonga tanihi tihosi sweswi ina kumbe e-e, hikuva to tlhomana mincila, ku nga leswaku hi hina vinyi hi fanelaka ku va humesela erivaleni tihosi ta hina no ti hloniphela tona, hikuva hi hina hi va tivaka leswaku vona i tihosi. Nongonoko lowu wu katsa vandhavezitha lava hi nga ni vona va 25, lowu nga ha pfulekeke eka lava va nga ha ta kumekaka. Hi hlanganile ro sungula eka Mlozi Hosi N'wamitwa wa vumbirhi hi ti 28 ta June 2009. Hi tlhela hi hlangana ra vumbirhi kona eka Mlozi Hosi N'wamitwa wa vumbirhi hi ti 26 ta July 2009. Ni ra vunharhu hi ti 29 ta August 2009 kona kwale ka Mlozi Hosi N'wamitwa wa vumbirhi, laha a hi ya tlangela N'wamitwa Day. Siku leri ra N'wamitwa Day ri hlawulekisiweke ri tlhela ri nyikeriwa eka vukosi bya ka hina bya ka Mlozi N'wamitwa wa vumbirhi, laha lembe ni lembe ku nga ta tlangeriwa siku leri. Hi hlanganile hi ti 20 ta September 2009 eka Mlozi Hosi Makhuva, laha hi nga tumbuluxa no hlawula swirho swa huvo yo fambisa nhlangano unity wa hina va ka Valoyi, leyi thyiweke vito ra huvonkulu ya va ka Valoyi, leyi rhangeriweke hi 13 members executive committee, xikan'we ni tihosi hinkwato ti ri ti-ex officio hi ndlela leyi landzelaka: Chairperson va ri Hosi NC Mathebula Makhuva, Deputy Chairperson va ri Hosi N'wamitwa wa vumbirhi, Secretary General va ri Muchaviseki Mr Mandla Mathebula, Deputy Secretary General va ri Mr JLM Shilowa va ka Mahlathi, Treasurer va ri Hosi HB Nkuzana, Head of Fundraising and Events va ri Dokodela N Manzini va ka National Executive Council, Head of Research and Policy Development va ri Hosi BG Khakhala, Head of Heritage va ri Mr Chepson Hassani va ka Hassani, Head of Royal Stakeholders va ri Hosi Mahuntsi, Head of General Stakeholders va ri Mr MP Mathebula Gulukhulu, Additional Added Member number 1 va ri Mr Edward Mathebula, Additional Member number 2 va ri Mr Rich Nkuzana va ka Nkuzana, Additional Member number 3 va ri Magistrate FB Baloyi va ka Khakhala, Extended Added Member number 1 va ri mutivi wa nawu Mr Cedric Baloyi va ka Khakhala, Extended Added Member number 2 va ri muchaviseki Mr Basil Baloyi va ka Department of Public Works. Executive Committee 13 members yi hlanganile eka Mlozi Hosi Makhuva hi ti 18 ta October 2009, laha a hi ya tiyisa vumbiwa constitution hi tlhelo ra swiyenge swo fambisa nhluvuko wa huvo. Hi ti 15 ta November 2009, Executive Committee yi hlanganile eka Mlozi Hosi Nkuzana, laha hi nga ya mahlweni ni vumbiwa byo fambisa huvo. Huvonkulu ya ka hina ya ka Valoyi yi hlanganile nakambe hi ti 13 ta December 2009 eka Mlozi Hosi N'wamitwa wa vumbirhi, laha hi nga ya mahlweni no ndlandlamuxa endlelo ro fambisa huvo, laha hi ti 21 ta February 2010 hi hlanganeke eka Mlozi Hosi Ngirivani eTimbavati eBushbuckridge eAcornhoek. Hi ti 28 ta March 2010 hi hlanganeke nakambe eka Mlozi Hosi Khakhala N'watshika Vutomi hi Malwandla, laha hi ti 30 ta May 2010 Executive Committee yi hlanganeke eka Mlozi Hosi Makhuva, laha se yi andleleke constitution, laha kusukela kwalaho ku ngo va ku vula ka Vasotho loko va ku sakoxa kilirule, laha se ku tivikaka ritshuri ni n'wana a an'waka hi tsheve, laha hi tlheleke hi tumbuluxa Burial Society ya ka hina ya va ka Valoyi Funeral Scheme, leyi underwritiweke na Hollard, leyi kusukela nkarhi wolowo ku yisa mahlweni hi nge te hinkwenu n'wina rixaka ra ka hina ra ka Valoyi. Mi nge magoza mambirhi mi tsemakanyela haleno kaya mi joyina society ya ka n'wina ya va ka Valoyi Funeral Scheme. Ku sukela siku ro sungula loko tihosi ta hina va hi hlanganisile, hi vonile ntwanano wa mangava wa vukona ni rixaka ra ka hina wa xiyimo xa le henhla hi vukona bya tihosi ni rixaka, laha endzhaku hi twananeke leswaku hi ta hamba hi hlangana hi rhendzeleka rhendzeleka ni vukosi lebyi bya ka hina hi ku hambanahambana ka byona. N'wina va ka hina Valozwi va ka Valoyi hinkwenu, va vukosi, tinyimba ni swivongo swa ka hina hi laha swi hlayiweke ha kona laha henhla, hi ku hambanahambana ka n'wina, ha mi rhamba eka xivijo mass meeting eka wun'wana wa mitsindza ya vukosi bya ka hina, hina va ka Valoyi, hi siku leri nga ta vekiwa hi xihatla. Tshamani mi vambile ngoma, va le kule ni le kusuhani misava hinkwayo jikelele. Tanani ni vana ni vatukulu, hikuva swibombi swi bomba ni vana va swona, leswaku va ta an'wa matimu, hikuva ku tiva kokwana i ku byeriwa. Swivutiso hi mayelano ni mapfhumba lawa mi nga fowunela eka tinomboro leti landzelaka: 072 492 3928 na 082 673 3053 na 082 683 111. Na phinda: 072 492 3928 na 082 673 3053 na 082 683 111. Huvonkulu ya ka Valoyi yi ta tlhela yi hlangana nakambe eka Mulozi Hosi N'wamitwa wa vumbirhi hi ti 28 ta August ku ya tlangela siku ra N'wamitwa Day, laha nakambe hi mi rhambaka hinkwenu Valozwi eka ntlangu lowu wa masiku manharhu, hikuva ku amberiwa i ku tsoniwa. Executive Committee yi ta hlangana eka Mulozi Hosi Hasani eka Hasani hi ti 17 ta October 2010 ku yisa mahlweni migingiriko ya nhluvukiso wa rixaka, laha hi ti 21 ta November 2010 Executive Committee xikan'we ni tihosi va nga ta hlangana eMkhuhlu eka Mulozwi Hosi Njetimani hi migingiriko leyi yo fanana, laha nakambe hi rhambaka rixaka hinkwaro ra ka hina eka xivijo mass meeting xo pfala lembe entsindza wa vukosi bya ka hina bya va ka Valoyi aka Mulozi Hosi Makhuva eka Makhuva hi ti 12 ta December 2010. The aims and the objectives, swi nga swikongomelo swa huvonkulu ya ka hina ya ka Valoyi: service delivery, hi ku korhokela hi ku lungisela mani na mani xikarhi ka vukosi lebyi bya ka hina byihi ni byihi ni rixaka eka timhaka tihi ni tihi leti ti nga ha vaka to landzelerisa swikoxo swa misava, land claims, kumbe vukosi, traditional leadership claims and disputes, leswaku hi lavisisa no landzelerisa swikoxo leswi swa vukosi, hambiloko byi ri vundhuna bya wun'wana ni wun'wana wa rixaka ra ka hina, ni ku landzelerisa rixaka rona ha roxe, leswaku hinkwaro rixaka ra ka hina ra ka Valoyi ri ta hanya hi vuxaka hi tindlela tihi kumbe tihi hinkwato ta nkoka ni swiyimo leswi vuyerisaka swa le henhla, leswaku hi ri kun'we swin'we hi ta fikelela vun'we lebyi hi ku ya hi ntiyiso hina va ka Valoyi hi nga byona, hikuva hi un'we un'wana ni un'wana wa hina eka hinkwerhu. Vakhale va ri va ka hina va ka Valoyi loko va kwatile a va ku: mina a ndzi mukuna lomu, ndzi mun'walungu. Ahee n'wina Valoyi va mun'walungu va ka hina va ka Mdondolovhana va ka Ncila va olori, hikuva loko wo wu olola wu nga to tshoveka. N'wina vadyi va swipamu va khindlakhindla, n'wina timbhuri ta maribye, the direct descendants, vatukulu xinguwe ni vatukulu xiyuyu va kokwa wa vakokwa wa hina, yena Mulozwi Kokwani Nembiri. Valozwi. Khalanga, Vanyayi, Valoyi, ahee.